mengenai inseminasi bunoe. Meunyoe tabaca-baca, memang nyoe pada manusia tetap harus sel sperma ngon sel ovum nyan harus ureuëng suami istri nyang sah, tabaca. Tapi nyoe bab binatang jinoe sering takalon disuntik macam antara binatang nyoe dengan binatang jih sehingga hi nyang ka berubah dari asli jih. Peue huköm jih jeuet toh han secara Islam, Abu? Kemudian nyang kedua, Abu, meunyoe lôn baca-baca, meuseu tanyoe dalam berpergian tasalat tajamak, hanjeuet lé meulingkeue ngon kegiatan laén. Meuseu jih na tazikir atau taseumayang salat ba'diyah nyang jeuet ba'diyah, hanjeuet, harôh talakukan ju salat jamak bunoe. Peue beutôi lagée nyan, Abu? Kemudian saboh teuk, Abu, meunai kurban bunoe, Abu. Tanyoe tinggai di Matang. Takurban hideh di Banda Aceh, meuseu. Peue hanjeuet atau seubaik jih harôh di Matang, Abu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peukawen binatang jeuet, karena hana payah nikah jih. Cuma huköm nyang tabeuet uroe nyoe, meunyoe ka teujadi kawen antara binatang nyang jeuet keu keureubeuen dan hanjeuet, nyan hasé jih hanjeuet. Tapi meunyoe sabe keudroe jih, sabe binatang keureubeuen lagée leumo ngon kaméng, nyan ukoran mantong, bahkan hi leumo aneuëk ukoran kaméng. Untuk sidroe ureuëng, hanjeuet tujoh droe ureuëng. Nyang keudua, pertanyaan nyang keudua. Oh ya, jamak takdim. Nyang khusus jamak takdim harus muwalat antara seumayang pertama dan seumayang kedua. Misal tatarék asar bak leuhô. Nyan lheueh seumayang leuhô, boh dua rakaat, boh peuet, langsong hanjeuet seumayang ba'diyah, hanjeuet wirid, langsong salat asar. Tapi satu jamak takdim, geusyarat muwalat. Adapun jamak takhir, hana, adak treb berselang pun jeuet. Kemudian keureubeuen saban ngon zakeuet. Pat gampông hinan tasie. Pat gampông hinan taboh zakeuet. Keureubeuen lagée nyan cit, pakon. Lagée zakeuet, para mustahik, boh fakir miskin, boh nyang nam macam teuk, ka geupreh-preh. Soe na ureuëng kaya di gampông, ka geupreh-preh lé ureuëng nyan, pajan trok nisab padé, pajan geubagi zakeuet padé, pajan geubagi zakeuet keudè. Nyoe tamé ho laén, ureuëng nyan nyang bunoe kon geupreh-preh, hampa, hana. Keureubeuen lagée nyan cit. Ka geupreh-preh, nyoe ureuëng kaya teuntée na geusie keureubeuen. Gobnyan uroe mameugang hana péng, hana geubloe sapeue, harab-harab na tahu-tahu ka tasie u Banda Aceh. Jadi, mengakibatkan hana mangat até mustahik keu geutanyoe tiak peuplueng nyang kira-kira jeuet takheun hak keu ureuëng nyang tabi ka hana tabi. Dasar pendapat nyang kuat, tapi nyoe droeneuh ka neubeuet, nakal zakeuet na pendapat boleh, meunan cit keureubeuen nyan bék karu-karu, tamai keudroe mantong. Tapi di satu sisi na cit hana geu idam geutanyoe watée tabutuhkan keu ureuëng gampông. Teuneuk peugah pesta kan butuhkan teunaga ureuëng gampông. Isa, hai, gobnyan keureubeuen u Banda, keu yue jak u Banda mantong. Pada ujong ka teujawab, mudah-mudahan ban heboh. Na laén. Bacut, Abu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Na dua boh pertanyaan, Abu. Nyang phon, bagi nyang ureuëng nyang memang geurencanakan tiep thon, nyoe rencana tiep thon untuk geukeureubeuen. Baik geumeu'en kon jujuluh geukumpol-kumpol ngon tujoh boh, tujoh droe ureuëng, ya. Sabe geurencanakan beu-ék keureubeuen. Teuk bak 6 buleuen keumudian geujok 500, geukumpol bak sidroe ureuëng, nyan peue jeuet keureubeuen nazar atawa keureubeuen wajéb? Nyang maksud jih jeuet geupajoh sie nyan peue han? Nyan peurtanyaan phon. Nyang keudua, le that ulôn wilayah-wilayah gampông nyoe bak mayang-mayang. Paroh-paroh kaméng, paroh-paroh kaméng tanyong lé ngon. Nyan peue nyang keureubeuen nyoe? Atawa sekalipun na lewat kaméng ikeue, nyan keureubeuen droen nyoe nyang mirah nyan. Nyan kiban wajéb keureubeuen nyan bagi nyang kheun nyoe nyan, Abu? Meunan mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyang phon peue nyoe? Bak kah satu lôn. Nyang phon Abu, bagi nyang ureuëng geurencanakan tieb thon nyoe na raseuki geukeureubeuen, geukumpol-kumpol bak sidroe ureuëng. Ya. 6 buleuen geujok lé 500, kadang-kadang han trok. Atawa meusti trok, tapi keureubeuen nyan peue jeuet keureubeuen wajéb atawa nazar nyang han jeuet geupajoh sie, atawa teutap jeuet geupajoh sie nyan. Huköm keureubeuen untuk pribadi tiga sagai sunat. Nyang teujadi jinoe, tieb thon geukeureubeuen nyan untuk satu keuluwarga. Kan meunyoe na tujoh teubeusaboh leumo. Asai na keureubeuen nyang paleng reundah kan saboh kaméng untuk nama satu keuluwarga. Sunat tieb thon. Han jeuet keu wajéb keucuali tameukaôi adakala óh itanyong lé gob, nyan peue kaméng neuneuk sie kukeureubeuen nyoe. Nyan khabariyah, jawab peurtanyaan, bukon insya. Seulama hana niet lam até tapeujeuet binatang nyan keu keureubeuen, teutab hana wajéb sie. Nyang peureulée neuingat, nyang wajéb sie dua, kaôi dan ja'li. Mangat takheun ja'li, karena na istilah dalam kitab keureubeuen ja'li. Artinya, walaupun tajaweueb peurtanyaan atau secara khabariyah ini udhiyah, tapi lam até teuh tapeujeuet keu keureubeuen, nyan barô wajéb. Nyoe hana wajéb. Jadi, bék susah-susah watée tajaweueb peurtanyaan ureuëng, karena nyang ka beukeumbang lagée nyan. Sehingga ureuëng kadang-kadang han jak cok kaméng keureubeuen uroe lé ureuëng, teungoh malam jak cok, bék na soe tanyong, bék trok lé keunan. Gara-gara salah surah bunoe, susah ureuëng malam, teungoh malam, ka teungoh ureuëng jak cok kaméng keureubeuen, bék na soe tanyong bak jalan. Saboh macam teuk geupeurunoe cara jaweueb, nyoe keu keureubeuen sunat. Mudah-mudahan dengan hasil tabeuet uroe nyoe hana payah lé lagée nyan. Jeuet kheun ini keureubeuen ataupun ureuëng tanyong keupeue kaméng nyan keu keureubeuen, nyoe han jeuet keu wajéb. Seuumpama jih ureuëng syik geutanyoe geukheun bak geutanyoe, "Hai neuk hai, meunyoe na raseuki, ka keureubeuen keu lôn, ka peuroh lôn sidroe." Keubeutulan treb, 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 mak tanyoe ka abéh umu atau ureuëng syik teuh. Jadi nyang geukheun bunoe lé mak geutanyoe, peue na payah, peue kheun tapeuglah atau tapeunuhi keureubeuen nyan, seumeuntara ureuëng syik atau mak bunoe ka geutinggai geutanyoe. Nyan mantong, Abu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan merupakan wasiat. Wasiat hana nyang wajéb, keucuali geuwasiet ata wajéb. Haji, zakeuet, utang. Meunyoe geuwasiet geuyue peuroh gobnyan dalam keureubeuen watée saát geutanyoe ka na raseuki, teutab di posisi sunat. Meunyoe na wasiet lagée nyan, jeuet langsong atas nama gobnyan takeureubeuen. Meunyoe hana wasiet, ureuëng nyang ka hana lé, han jeuet tapeuroh nan dalam jumlah Kukeureubeuen tujoh droe miseue saboh leumo. Kana limong rumoh. Han sép, peuroh ureuëng chik nyang ka hana lé. Han jeuet meunyoe hana wasiet. Tapi meunyoe kana lagée kata-kata bunoe, hai aneuëk, meunyoe kana raseuki ka peuroh lôn lam keureubeuen, nyan barô jeuet. Cuma na solusi lom. Tapeuroh nan hana. Takeureubeuen laju untuk tujoh droe ureuëng, tapi tahadiah pahala keu gobnyan. Ban tujoh teuh jeuet nyan. Hai, meunyoe tapeuroh sidroe sagai, na wasiet kheun ka tapeuroh gobnyan lam tujoh, ka kheueh hak gobnyan sagai pahala. Meunyoe takeureubeuen untuk tujoh droe ureuëng laén, tapeugah bak aneuëk cucoe gobnyan nyan, ka niet pahala keureubeuen nyan keuneuk kheueh ban tujoh. Ban saboh leumo ju bék tujoh, tujoh sang-sang bayang tujoh boh leumo tu. Saboh leumo ju keu gobnyan, meunyoe beudeh seupeurtujoh. Cuma, hék tapeugah, adak ka muphom meurasa hana meunyoe meunan. Ata gob ju ka meurasa lagée hana. Saban, keudali, kana tajak meudoa samandiah saboh rukon bak ureuëng maté. Nyoe droe keu meudoa. Pane na gobnyan ka lheueh uruek ho, ka geutanyoe glah cit. Tarekat khalwatiyah nyan 40 ribée, 10 keudroe, 10 keu ayah, mak, guru. Nah, saban ni. Peurangko jih saban. Geutuléh inan kan merdeka daripada api neraka. 10 ribée bacaan Suratul Ikhlas jeuet keu teubusan daripada api neraka. Nyan nyang jeuet keu susah gob. Geutanyoe hana susah kan? Na nyang susah, meunyoe na gob berarti droeneuh. Mudah that, nyan baik kheun laju. Mudah that meunan. Dan na ureuëng nyang jak kheun teugoe Allah Taala, nyan cukup hék, tapi roh alumni MUDI, han roh peugah ilong. Oi, kirém lé ureuëng keu lôn, nyang kirém lawan bacut. Nyoe, kiban muphom. Ada alumni MUDI meunyoe trok tingkatan marit, tingkat nyan marit teutap salah. Boh kafarah, kafarah seumayang. Ureuëng na tinggai seumayang, ka maté keunan boh kafarah. Itanyoe karena geukiaskan kepada puasa. Di ureuëng nyan pih nyan han jeuet. Nah, itanyoe jeuet. Sogoe Allah Taala ikheun nyang ka hék, hék teubacut. Nyang keujeuet leupah dah kheun rumieng. Ka leupah mita hayeue bak surah kitab, ka iplueng lam pageue. Jadi, buat rasanya ka lôn jaweueb, dari lahir. Ka laén. Tapeuluah surah bacut, Abu, bak masalah kasat keureubeuen bunoe. Nyoe nyang ka keujadian, ureuëng meukat leumo atau ureuëng peubloe leumo atau peubloe kaméng ka geutuléh langsong menjual sapi kurban atau menjual kambing kurban. Nyan meunyoe roh meukasat gobnyan nyan kaméng nyan keu keureubeuen, padahai nyan keuneuk peubloe, nyan ék masalah keupada sah jual beli. Nyan mantong, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Meunyoe diakan kambing kurban, nyan tulisan nyang beutôi. Kon ini kambing kurban. Geulhah bak takue kaméng, ini kambing kurban. Ka lheueh tabeuet bunoe. Biasa nyang tuléh nan menyediakan kambing kurban, lembu kurban. Hana cit nyan. Dan sibangai-bangai ureuëng nyang tuléh nyan hana nyang niet keureubeuen keudroe. Mudah-mudahan lagée nyan. Jih hana peue-peue, asai peue na teubayang lam pikeran neutanyong ju na glah. Dan meunyoe ka lheueh tabeuet ureuëng nyoe, hana na rumpok beuet lé kadang singoh. Ada kala na neubeuet, hana saban surang ngon lôn nyan. Oh, milôn hana tanggong jaweueb ata gob. Ata droe lôn tanggong jaweueb mantong. Na bacut Abu, nyang peurtama, bunoe meucikot watée sie keureubeuen bak uroe nyang peurtama deungon iteubiet mata uroe lah. Apakah pada uroe nyang keudua juga demikian, atau jeuet tasie malam uroe raya keudua? Nyang keudua, keureubeuen nyoe akan geubangkét uroe akhirat deungon tanduk-tanduk dan gukée-gukée. Keubanyakan teumpat ureuëng keureubeuen nyang lôn kalon hana geubagi lungkée nyan, peue na wajéb bagi atawa meumada meunan mantong? Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ka tuwoe lôn ni. Watée keureubeuen untuk uroe keudua, keulhée dan keupeuet, ka lheueh tamong bunoe. Ka lheueh tamong uroe phon, meunyoe tadong bak peundapat Nawawi, teubiet matahari, lalu kadar seumayang dan dua khutubah. Seterusnya sampai malam boleh. Cuma ingat, menyembelih binatang malam makruh. Tapi mantong sah. Geutanyoe asai makruh brée aju kan. Nyang bék hareuem makruh. Rupanya meunoe mungkin karena malam watée istirahat, ka tadrop, tareupah, takoh teukuboh. Adak tanyoe kiban. Saboh teuk peue nyoe? Oh, nyang tabagi nyang na manfaat. Meunyoe lungkée rusa na manfaat, tapi rusa hanjeuet keureubeuen, jeuet talat bajée. Inoe na lungkée kaméng, lungkée keubiri nyang jeuet talat. Tabagi cit. Karena ureuëng fakir miskin kadang han ék bloe sangkutan beusoe, ya. Geulat nyan i rumoh. Asai nyang na manfaat, teutap bagi. Dan beuingat nyoe, di lapangan terjadi kulét geujok keu ongkos. Ongkos ureuëng teumeusi, ya. Hanjeuet. Harus bagi cit. Bagi menurut manfaat. Di teumpat nyan na geucang-cang kulét geupeugét kukut. Cacang. Oh, hana. I Bireuen hana tang, i Pidie na lagée nyan. Ka keuh tajok keu sidroe ureuëng ka sah. Di ureuëng nyan jeuet peubloe. Nyan, likulli syai'in solusiun. Cukup le solusi bak geutanyoe teungku. Nyang hanjeuet keu ongkoh keurija. Tapeumilék keu sidroe ureuëng ka sah. Gobnyan jeuet peubloe. Lhée geukeurija, tapeumilék keu sidroe ureuëng pih jeuet, keu ban lhée pih jeuet atas nama keureubeuen. Ureuëng nyan ho geumé-geumé, pakat pajoh. Ya jeuet kupi, pajoh kulét bacut sopo jeuet cit. Nyang penting keureubeuen ka selesai. Nyang bék secara langsung ongkos keurija ureuëng kulét. Nyan le that kejadian di lapangan. Nyan paki soe-soe nyang peuteubiet surah lagée nyan, uroe kiamat gobnyan hana lé kulét teungoh. Ngon tuleueng geujak. Ka habéh. Ya. Nyang ka lheueh tabeuet bunoe watée sie, watée bagi hana peugah. Jeuet. Nyang penting ka lheueh tasie. Binatang meunyoe gohlom tasie kon keureubeuen. Lheueh tasie baru jadi keureubeuen. Tugas geutanyoe membagi. Pajan mantong hana kait inoe bagi sie mantong. Ubé nyang ka tabeuet ilée. Luwa dalam ka lheueh lôn kheun, bagi hana lom meuceukeut. Peue na ukeue nyan hana salah lôn, meunyoe na ukeue eunteuk, ureuëng laén kheun eunteuk. Nyang kana sie mantong. Watée sie. Dan antara uroe keudua keu lhée keupeuet hana lé preh iteubiet mata uroe sampai malam. Cuma meunyoe malam teuseumeusie makruh. Nyang keu meucéh keureubeuen. pesta. Reupah leumo malam-malam. Kruh nyang kilat doi tipak. Leumo na ibeue teupeu huköm reupah malam-malam. Bak masalah bunoe taucapkan lé tanyoe lafaz hadhihi udhiyatun. Jadi, menurut Abu nyang terangkan bunoe, berarti hinan geuiktibar insya'iyah jih. Ya. Alhamdulillah, lôn tuan yakin lagée Abu peugah. Nyang jeuet keu pertanyaan, kira-kira maksud Abu jeuet tapeugét perbandingan masalah nyan dengan hal-hal ataupun akad-akad nyang geuiktibar lafaz, yaitu lafaz nyang sareh. Maksud contoh, masalah talak, masalah zihar, dan lain-lain. Jadi, meuseu lafai sareh jih geupeugah kan hana payah niet. Peu kheueh meuseu lagée taleuek nyan hana tairadah ataupun hana insya'iyah, berarti karena nyan lafai sareh rhot sit taleuek ataupun meunan sit zihar tu, ataupun memang sit hana hubungan dua, artinya hanjeuet tabanding masalah lafai udhiyah nyoe dengan masalah semisal taleuek. Nyan nyang pertama. Kemudian nyang kedua, kiban huköm. Jinoe kon kana takalon iteumeusie ngon muthim. Berarti hana meuimat pih. Hana meuimat pih. Jadi ipeuduek sagai keunan, oh, lan laju langsong laju iputa iba bak muthim, ikoh laju ngon muthim, putôh laju. Ya, hana meujimat lé ureuëng pih, nyan kiban huköm Abu. Terima kasih. Nyang pertama, atuwa lom kiban lé lôn. Maksud ucapan tanyoe hadhihi udhiyah. Ka jeuet. Han jeuet peusaban. Hadhihi udhiyatun dengan anti talikun. Hadhihi udhiyatun khabariyah. Maka baru jeuet keu wajéb beuna kasad insya'iyah. Sedangkan anti talikun ban lahé bak ma ikon lafai nyang ka insya'iyah. Habéh suram nyang lagée nyan. Han jeuet pertama. Nyang kedua, atuwa lom. Oh. Teumeusie ngon meusén, ék na sah, lôn balek tanyong, meusén nyan na udeb keudroe? Nyang keudeh kira aju. Bandengan sidroe bileue, jameun geucrông ie, sinaléh geujok tanoh lé Nadir, u Pungkoh. Jinoe, peue, saklar. Saban cit. Keureuja leubeh ringan. Meunyoe ngon meusén, na ureuëng cit, peuudeb meusén, ijaga bék trok-trok keunan bak lungkée keunong, hana keunong bak teukue kan. Nah, roh ureuëng cit. Tidak boleh sendiri-sendiri mesin untuk bekerja. Mudah-mudahan jeuet pajoh. Bèk tapeugah jeuet pajoh, karu ban padum nyan ureuëng. Ka jeuet keu bangke mandum. Jeuet. Syarat sie putôh, maréh dan halkum. Ubena kitab lôn baca hana meurumpok bu meucéh reukeue. Cuma karena jiduek maréh dan halkum toe reukeue geukoh reukeue. Teukeudi takoh rot dikeue, nyan hati-hati bék tadong rot tapak leumo sipak dilée. Beungéh. Treb. Treb trok bak teumpat nyang meumatikan. Sah, sah. Asai ka putôh. Cuma meuilanya bacut. Meuilanya bacut.